Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Gue seneng pego ikut tuh ta. Dua. Maku tanah mau pucok. Olahraga sana ya. Iku bahasa gaulna fitness. Bisa nih. Oh, ma fitness ko pala. Bisa ikut ta. Aku panjangan fitness. Ah, mana sini bisa. Tengu po bawang. Fitness. Makro aku panjangan bisa nih. Wah, mau palamperi misalnya tepune tuh. Ku kepanjangan lemu toy. Megalak ada tersedih di sengamu tuh. Agak pelek. Heh, badan fit, hati ngenes. Agak sih ngenes. Andi Andran rega. Nek keje Andre sih. Yero ya sengeng ngenes. Jomblo, tapi tali weta nih. Macana nih lemus-lemus sengeng. Oh, maku garo pelek. Jolo, berarti melek kak. Nah, ini kebetulan ada. Itu emang bobong mai. Hah, seton melek kak. Cedek no? Wah, dete. Masa kalau melek kok? Daripada mondro kok tuh damaku tuh. Lebih kalau ke olahraga. Odiku sehat dia. Idi nolot ta. Pema agi ya. Iku boleh bawang. Pada itu melomang kali baca. Nak boleh celelem tuh aku tuh. Telo kerama. Kempi ku boleh ta. Metin remupio nau sele. Nah, ero. Tanrena neso deh penoto si kuange. Ku ceralo macam jitu jaba kok. Moto kengelena merjito. Detona ruiseng ya ta. Alina no emo pedang. Ajene ya monoko. Pa anakmu toma. Apa sebama cacai? Aja jete. Cedek no. Iku lo kau olahraga emang. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Puah. Kanite. Apa kemoto cok? Matin rupa ada nak tu sogi ye. Iku tu bana poleta. Ku sogi mo seding lemo. Anak tu sogi kak. Tapi ku mau pedi mo seding lemo. Anak tu pedi kak. Pai ku po anak kak. Ya to, napa bali-bali nai. Pasti ni beta. Agak tahu si place nombor pegau teta. 123 123. Nih ke pagur ku mah bilang. Datu me Tommy menderita lumiseng. Olahraga kak sana ye. Itomin angkat telu tepu pak. Itomin bawa melemau seding. Olahraga terita. Aku sih bisa ngeta tujuanmu olahraga maku tuh. Tujuh aku ya olahraga. Selain loka sehat, betoka diet. Oh, diet ngeta. Nako jomu nate. Menemengi ku kerado tengah gelungi tetong. Digaling anak paju-paju. Nggak baca ladan anak ya. Ubar sasi saya cuma tuh. Wah, kejet teh. Lo kalau boleh maju mata. Napa lo ke pantai sepinge? Yeta, saya aku lade. Satu, dua, tiga. Ya bang, lo ngajo lo ke mapa de sapi. Di mulo mace. De maceng. Jo kena sia. Oh iya pelek. Jo kena pelek dah.
Endi, ko puro ki mato mas sering. Ite kompro eda, pak mapal lawe ka tu ko bola. Oh iya deng, 3 kilo joka. Oka Cina joka ko tendi. Siapa tahu engkau ti macua dia lah. Oh, wasa Tony hak deng loki joka sapa-sapa jodoh. Mana kowe tuli jodon di. Ya tutu mani sedit tu murampe ngeka. Dewek deng, falo lada nasa dingki paku. Sabra mungkin di. Kamu tu matu. Jo kenapa lah yolo? Iya deng. Hei, Hah, nah ye. Mapa tu salah-salah toko seding. yeh, makro bawang. Tas seles sih. Nambah jantuk we kapangi ku paustas. Sembarato hatta iku mo po. Agak metu yang pegawai ku tu paustas. Mondro hatta ma cini-cini papa itu menginti. Menginti ku tu. Loka sana maloti. Oh tiaga lah mau ala na. Diga agak tahu itu macut eh. Mana kalau dega aga mo aseng. Aga pale asero. Oticho sene rombo. Wah, paustas. Oti mondro macho. Gati pahanita. Alena mondro macho di nak bene. Di mana nitai. Aga mo aseng, mele ka. Nah, iro. Apa kere-kere ngetong baja mana? Mate nih. Walu mahal bangkung. Dia boleh redu eh. Hai, le suka ulo mahal bangkung. Makasih deh sudah. Walu mahal bangkung. Oh iya. Nana ya ro, de nama seding, tan rena na he. Oto na. Oto na ni. Matanda na soto na. Iko sedih magang toko tak. Mak ganggu. Nama tanda ni he. Kete bangim mo malumu ni nataruh bebe kelo na de moto. Enggak dia mas malu kak. Emosi teh bebek kilo ke sini. Kebonan anak ye, iro mana nih kutu bebe kilomu, berederin aja. Ya peleka. Masa depan. Ih, ni roto ngimbo. Jemen na. Yo kan mau jumatan. Lo kaya lo limon ricelengi dari eda. Tegis le joka kakai parkuro. Le joka cilalena. Detto itu na metoi ciuli. Ai, lo si ka joka. Allahu nabonyo mana nih bonage he. Maku nih ro, kui di mana pelo murus tuh ya gagai. Dena yule jampangi mana ngi. Aga ku maku monro ni nanre mana ngula Oh, kakai par. Iko sila rahma. Aga si muala jokka mai. Lo si ko jokka mapanan na.
Tena podo bona gaku na bonyo. Aja na temuku mace to bonyo na taro na nakeng. Wah, idi we kakaipan. Aja we tapa macai. Nama baca tong hati mutamanan na. Ya jo ke kue. Loma jo kami teki. Siapa tahu kau dibantu ngeki. Iya, terima kasih banyak. Demo perlu bantuamu. Cano kutu, lalengin aja aku mau jama. Aja nih ya mau remu repek kue. Wah, idi sedih ke kaipar. Nak kerja mau asal lemu repai. Nade tu na perlu kaipar susu. Agamu repai. Ketong ngeto anak-anak dan lo mangkalingan. Lo sikusi sematu ye. Misa geri ye. Ondra kok kutu, lo kalesu. Lo letih monro do aku mapeng ewang. Gue ada joko kayak kaipar. Tadi naik. Satu, dua, tiga. Udah sih, lumayan olahraga ya. Jolo, dia itu kan kesurupan anak iya. Nah kemon rumah kita rumahku loh. Au, ujaman no. Tapi olo, Pak jago tuh sedih anak ya. Agak ku nambah kak. Tapi seni ya jago matok. Mati nih serius deh. Mati nih, terjegi. Sisi Mati nih tak. Semua almas sisi remak tuh lemku betahut ti. Nagagariku sana ya, musi lengi kak. Iko metu eta, pak gemeto si mal jo kecuke kak. Di pawas aku kesurupan. Jadi cuke-cuke kok. Mau apa mau? Baca nama kun reko. Mulai sulah ramu ludu ngako. Ma pele mulai rimaku meneron nak. Mito aku menerku iya. Iya, hingga maka dalo mito kak ku iko. Tinya bangsa mu lo pitori kak. Terden pa jagru ku padag he. Jadi mah pele mulari. Olahraga mu pas no nairo. Tagal mo na aja ku kute ubuange. Yang jelas tinya kagari ku lari. Idi pele bawot ta. Ya lo kajok sole. Hah, depan sak nah nairo. Hah. Siri-siri mana dua pengi. Lebih kalau toka sole. Oh, Pak Ustaz. Awe pon. Pata jeki sih. Mesa du jaji malot tie.
Mama tak pengewang bawa pegau ye. Apa kau pegau tu Pak Ustaz? Lo kawa sama tu bangot ti patajeki. Tapi urasa den jaji, pangkaki. Maga mesio ti Pak Ustaz. Nakala itu bang. Lo meto apa itu ba patajeki. Pade hatau le mempei. Cocok tom mah. Tapi mekesi ke Papa Ustazku. Lo keki lo tudak kue. Kalau kawe meko mah cerita. Dipersilahkan dengan hormat. Kan wasan. Mambulan itu. Agak memes sih lo cerita patajeki. Sudah nih lo Pak Ustaz. Kupingin rampanya wata. Mapaku je Pak Ustaz Napi doang ngesede tu si runtu nah. Nah mulai nasa di udah nih. Nah catoma metin roku. Mau jam itu mudah nih ku iya. Jolo. Magi ye. Sama na purna andre bangkung. Iya Pak Ustaz. Purmengi. Napi den kawasu. Pek mesi waseng ngule bangkunge. Manru tumu. Bangkunge ka matareng. Utumu ka marapo. Siapa Pak Ustaz? Utuku nasa merapo. Kesalahan teknis mi ye. Maku Pak Ustaz Utestesir baca Pak Guru ngambok kuriolo. Nasalah baca kak. Baca gak memang baca. Doa sebelum makan. Jadi meromo tu nandre. Natur sidak colik ku patajeki. O kaya leso. Pak Ustaz, dari joka. Asok mah tu bangot ti. Dan jaji patajeki. Pangkaki. Kalau ki malay, tala ni. Kau diule mempei, redo ni aga. Suruh ki malot ti napodem terongi bangkumu. Mau apa kemboti? Pada pun sempam bawa ku Pak Guru ka. Bacaan kalau ki marduot ti nah. Nalele pa masih puangi. Pak Ustaz, saja ngai. Nggak mesti sana na lupu ya mesti long De to apa sih seng? Wene mani suruntu kula lengi. nggak mesti sama iko. Pampas aku. Era bawa nih ceng. Macek di mencaji perema. Telemona tatam besangku tata. Cocok tom mah, tapi nul metom gak masadir. Ceng, mengalah metom lari. Megala mah. Neka meto haris pa megala lari. Makku tuh pai di anu majatuh li pegau. Korong tuh kaki, lopi itu lari. Oh iyo, cocok tom mah. Mama sedih ceng. Lo macek di mencaji perema. Sembarang ya ceng, dapat timur lima tanggungnya Andreku. Pai Andreku tuh perlu. Ya to niko, Andre to ngebang pikriki. Ya, pokok masalah Andre dia masalah. Yang penting mengalah aku apa aja. Pai dia tahu si rasa apa saperta. Oke nih tuh ceng, yang penting sebawa mana muki. Iya, kita kisi bawa manang. Pai di bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Semangat! Pale, tejo ke sapa-sapa dalle. Awah, si runtu lalu kak peremang. Si runtu si pengen naik ceng. Berasi pan rasi ciceng nih. Menek keceng. Dia dewe lo mewo ke si salah. Dia asam aku tuh. Woi, alur kok. Woi, otok woi, lungi. Jauh kayak mak gue. Lebih kulen kak.
Lolos sih. Jadi merahan nih play. Desu nih lo, pengen pisi lagi sampai. Tadi ke? Hawe ti mace-maceri kak. Mace gitu, pai di mondri-mondri. Coba ya kak diolo, nuli ke mace. Liwo mete ke cewek wamu, mapen reta kanan mo. Melemah pak burane tuh. Nu ke bado pai-pai. Kede cawi, no matu. Mapa kere-kere. Yolo, jemu kedo deh. Maga kak, maca kak kedo. Kuita apa kere-kere na anak iya. Ternyata perhatian sama tombo. Mama tanga kak, jatuh cinta kok. De mana? De gacir cinta aku kuiko. Jadi mesti dia siri mengoy, yang gini waseng. De mana? De gacir cinta aku kuiko. Iya, yang gini waseng. Mau leh. Heh, lagi dia itu, nak kata penglepak kak. Oh, makur pale mo asang ngalemu tetap kamu poji. Ku yang kelingi cenin na temu mak bicara. Ternyata pakai doamu, mapeipi na paria. Dendi. Ajar mana nak? Hai, gara-gara iku sih ya. Mana kia? O kaya men reman nasu deh. Hai, Fitri, aja kak. Sorry di. Dua kate. Wah, dekat nih. Jo ke Fitri bala. Oh, kembo anak ada di tene. Mata nih, nak kena tahu, lo kak lari. Nah, iro. Hei, kamu lari? Lu tenang ngekoi. Yang penting dia mama kak. Iyo, Dema. Nah tuh pak sandal lah. Dega comi itu mah kunro nala lu kue. Oh, dia tahu na rumah ngerangi. Wah, nak kata pada sih ngerangi cok. Nasi lalu nama nak aku lalu.
Ya tona we seding ya. Kau dia lekat di lewa palu paku. Ito na we, nana ye. Bito nga maniba matan na. Oke. Udah na gati. Ang kami nga nawita makundre lalo kwe. He, jadi lebat gue pele. Matrui ke lebat kurao. Atau lebat kurat teh. Oh, jadi mi buat pertanyaan na kena di rumah. Nah, anak ye. Jadi dia melopo wi. Lo ni agak cang. Nah, dia na kena di rumah. Hah, nah anak ye. Lepas capu to ngakak. Oke, udah na gati. Ya apa kok makwe? Lancar taku. Laba kura Oh iya pele. Ah, lebih kau medeto na. Angkat tona diku. Magi sih mulai luka. Magi dia mau kurao. Mapo ngegombali ke kaku. Selepas si kitun di. Kami ona ropo ma jepe ku jilban ke kata udah garing nih. Nih di, pasti lesi pikir rata. Den sedih bisa ke galo teperi. Pakitaku gah. Ada damu gah. Pasandena cicemi. Makeriki kebetulan. Tapi ye melewat nih. Berarti hobi. Situngan nandi, ku memang ipo jika harus na percaya ki kuya. Apa percuma ki sapa poji. Ku digaga kepercayaan. Asa ku decing lelung, demetu nama lemak. Pasti kerintangan na. Pada pada nih ya. Nuji po ang yasi poji ngeta. Melalui kesalahpahaman. Den sedih bisanya leku rahma. Paku masalah perasaan. Jujur, puji mopi. Tapi dia bisa nih. Ih, wasa joka nih. Belum jadi dek, soalnya masih ada urusan yang belum selesai. Awai di sedika. Aja nawe mak bahasa Melayu. Galau to nana. Mau persuli kan seding. Abu sogi gitu. Ya pele, obat sogi pak. Agak memang si pagalok hindi. Mantakku kak. Ibu mau pupujin nana. Kita lalu sila gombal kakakku. Wah, tapi sedih. Mau ki macai. Tapi senang. Dia mati macai. Kenal itu sedih. Dia di bawah mas sedih. Di kedai suka. Kaparan hindi. Itu kita jokan na kala jolo boleh.